Речь идет о нескольких безродных, бесчестных отщепенцах. Nochchur aydal خوشین چولتیا комментарий ширяц махкал архабеш республикан kügel хочун кадыров Рамзан критикшт. Цунагляц дахьедердин хами министру Дудаев Ахмад. Юанс нохчи цултия өрсеметшка камелдин су шама алыр питанш сисаз беш. Цананц эрсаехир хакму. Обращение к журналистам, просьба не пытаться выходить на различных членов команды Кадырова, не просить комментарии или какой-либо реакции по поводу высказывания вот этих пустышек, вот этих. غوربوت بو بلش عن ميخ كوغل خوشون كدر ورمزانن كريتيكي دوقا جرجر ناخلاتشو بولير اوتسخينا نيتس خوش ايتنشكا ناخدا بيجير شيدوزلر ناخ ايل باخر خامبير بونشلير خوش صدولايو منصورة ارتسويو اصلانا ايش نوچي اپوزيسيون بلوجرش عبدالرحمانو تومسوس خليتو حسانا مليزايو مينكايلا цар видео قيق داياز بير كديروغا ايش قيچ نوچي حق مشكا ششليلو چوغجوا بلو ليتسنا داخيت يالتي دوجوش. И представьте, что сейчас вы просто из-за вот этого родства со мной сидели бы где-то в застенках кадыровской тюрьмы. نوچچون ايدلن журналист بقولر خوشنا يقير حالچوال خيجدالرن باندر دچكن بتا فيدرال سوت خولاتنش ينگولبايو سيدين حسمنان بونشلير خوچون ينگولبايو ابوبكرنان موسايو زريم لچور لغرش نوغردير نوتش سوجال دايگير موسايو زريم تيشسن خياتشدا دعوة полис хочут элтерн бяхкеин ляцни тирез. Мама, ты сейчас находишься в плену в замке у дракона. Мы этот замок осаждаем. Ты можешь быть уверена, что о тебе знают все в этом мире. نوچ ايدل خوشن оппозиция عادت تليجرام سبياز خيچ ينگولبايو دوزل بلين قيرمشتي سير كديروس تسنگونو. Ночью Кюгел хочет иштқайқан бир зорабныш Дойч телеканала Ною газетан сон журналист Милашна Еленин ишт ба оншлері хочет Каляпин Игорь надуал бяхтақман ғулқшдақ ел. Кадыровс үш террор хуайн ғуянш буэлер. Кремл рейсы хилер холан юғерд. Чилан бет қолық чуа Москва ночью Кюгел ху өрсічуен президент Санқиятчылтия Кадыров Рамзан цунгун хачнағы хи хочет сатир Янгулбаевғар. Европан قيتشون برلامنتن اسمبلين سياسات عن يتريير ينقلوبايغير إستوري قي حلق أمريك بشعاقن ديبارتامنت وتدوجر مسايوة ميرشي أقل